Cha salo Ras Purnima terni jorao Obichoron TSR camp bwskangni Kali mwtai nogo chandi mundi muthungjakha, phiyaba mungsa saktarmung kwrwi Lefunga thanani police. Abo hai kheno a salo nukjakha drugs ni baniya khlainairok drugs phalmani. Abo hai kheno Lefunga thanani OC ni phaisingbo kok silsamung kasaka patimungno twiwi mungsa saktarmung nahaira hwnwi. Abo hai patimungni yagulo amchaini lukurokni khao achaijak dalbidal swngmung. Thanani OC ni simi chengwi amchaini MLA rokbo kwrwngjak tongo phekmungni baniyao hwnwi kok silsamung kasamani kubui de erang hwnwi. Abo hai patimungni yagulo amchaini lukurok damrokmung rwkha, patimungno twiwi cherwi naikoljakya hwnkhe phainai salo kotor kebengwi bachalaimungo ongkhornai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.